Asenchera yobo ikirane karango kwenyero na nabako endera gotonyora asense mere ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital, asense mo ya YouTube Ndizi TV News, nabako twitwetera @Ndizi TV News, boigo ase website ya itongo ratonyora wetera www.ndizitv.or.ke erio togendere gusanga mankiretria ne Evelyn Osero tokubwatira nere Joshua utakweneke munawe keire asense mo yimanyirio kabana intwe weka omwerio gokwarira ntoya chake korwase county ya Kisii awase abaibori korwase eskuru yabiro gose eskuru yoboroso yabirongo pieji iyo gotoka sebunge yabo basi babere bakwemurunganya askeri bagotebona nigo bari nirweli bagalie junior secondary school nabona nigo baganiriye eserekali korigererie ngane yo nakobali baga eri abana barabu abana babona barabu benyorere kisemi muri Keito Josephat Amisi no robot urwaso bwime Inka kichi skuru janyareko bachiko igorwa na nene abana abange kwirana ase chiskuru mbono nigo abaibori amona borokia beskuru ya birongo PAG gutoka me constituency yabo basi bagendete goichanera igitambo kiriye serikali kurina eskuru yo junior secondary school egentane giatoretira na abaibori bana beskuru negenteke gia junior secondary igotwa bwata tukauru junior secondary ntwa maite procedure neririye ekara uri bana igo bagekiri mono igo bakira na marira manene abana babo batuma isukuru cyare ne sukuru yebwatekeregenda na yaitoga aksimbarati macha ugakie na gosoroire emwana na chikorusu wa maisha gosengo tigio mwana sukuru igamba ibari twasumba kirotoko urusu bisi korwe sukuru yaito ya birongo mwana agojera asatambe fumbie yeiga omwana to muguru asatamba tambe baka inga kunganda nchi agorigi kolengana na baiboli be sukuru yo niko batebire eskuru yenyareko bagegwikirania amagani elinde banyareko bakwena no junior secondary esukuru bona muna sabana baitu bagiete esukuru ya Nyabonge tebwati bole moboisa ine mama etubo esukuru bona buneburi eira esukuru junior secondary nebwata bole mo esukuru bona muna Nyansaki nebwata asagara ro na negeti lakini gakimoroje ndungi tokorirwa gatorerwa mabera bago kurwa maiso abana ngoro mubane chinyaga upara tujago suka bane ke mambi mwana sukuru bago tobwate sukuru ga obana mutana bwati ya baibali tujago tabwati ya baibali esukuru tabwati inkitu tabwati nende ga ntenalo ko sabanga sukuru ye bwate ke dia kanene amagaje togorede omojumbo obirimbi ya mono amagaje ko togorede sukuru amaje nigo tobwate abana nigo barororo ingiga ko na ndo ko uru sukuru abaiboli mwanje sukuru ye idira nigwe Nonya na bonigo abaiboli abaigo bakire serikali ngambia mono aso kubaretera omwalimu monene ase skuru yo magiga ye skuru ye gotaba no mwalimu monene ase miaka ebere yanyareko bekoera ondate ko batebinga ase miaka ya etirebere ntu abate mwalimu omwatiricha bwe skuru serikali yatorojeta mabera igatotomero mwalimu omwatiricha omuya omusigete Nyasaye uracha tokonyera abana omwalimu oitu amorore no mwalimu omuya twarore no mwalimu omuya uracha tokonyera abana ono ebirero byabone kurate yabongo cia ase wizara y'egisemi anene omwaziri Ezekiel Machogu anyarako bakwiri gitambukiro kya bwango elinda nyarako bakwena na junior secondary gocia ase skuru yo wariko gosaba mwaga Machoguga koranje asa masikani amanene ego tisukuru jiranga ga chikonya abana baitu abana yaitoga aksimbarati macha ugakie na gosoroire emwana na chikorusu wa maisha gosengo tigio mwana sukuru oyo minto Machogu no mogaba nanto bwato ko kusimbarati tali bogaje bato konyera into sukuru nanto tu ara se to bwato bole mobogare to bwate geti to bwate mete amangana jure secretary ya gete asaga intota gete serikali ya torora mabira etoira nire sukuru bono ekurate yabongo cia ase wizara y'egisemi anene yetene no mwaziri Ezekiel Machogu nyareko bakwiri gitambukiro kya bwango ekirane ase skuru elinde enyareko bagekoena na bene skuru elia ya junior secondary Reporteri gataseni Ndizi TV kurwa skuru ya birongo PAG me ward ya basi chache yereme constituency ya bobasi me county ya Kisii Eliperane Josephat.